Kabar Baik dalam bahasa Kenyah denga 3. Cenganak-cenganak, aun ta buku ya aun isi patung ini lepek ta ikam nak dak juma ikam. Buk kam lepek pekena tiga na ilu ngelinga ngan ngimet ngan tiga-tiga. Buk ca ngelinga musik pulek na buku ya aun gambar anun kam tengen kok tung ya la'a. Na tiga na ilu ngelinga ngan naat gambar. Gambar 1, ca kena pemuyan. Cen tadenga empi ca kelunan aun pun sungai latak pun mata tau ngan kina pa inu diak ca. Beng sek nak mendem alek ngan. Empi dia aun tepuun sek lepa. Cen tadenga ya aun beng ala la. Beng ngan isiu la ala uyan tok mung ya aun ko usung tanak ne. Baan pekata mata tau kenapa bulan langit ngan usun tanak ini. Gambar 2. Ala petira. Buk ia aun gambar kini kitab ia bada a. Denga ia ame bada ini mung ame ala cen kitab. Ngan kitab ala petira kepala ilu. Kitab bada kumpin se ala ngan katuk ke ala ngkina lesau ilu kelunan. Kitab menujuk kumpin se apan kelunan ayen tai sio puyan ala ngelabok nung puyan ala kuun penyala a. Gambar 3 puyan. Ala uyan tok mung naan pun suwi atuk ngan pun. Tok mung ya ala uyan dina 3 alek. Kina tepa ala uyan kelunan. Ala mejung kelunan apana ida salet encam nung tok mung inu ya ala uben lepek uyan. Pengubah ala apan tok mung pemuyana mudip ngan saek-saek ka. Gambar 4. Adam ngan Hawa. Ca laki-laki uben ading nai mudip ina ngadana Adam ngan pa ca leto ya ading-ading ne mudip ina ngadana Hawa. Adam ngan Hawa mudip ngan selum-selum ko ca banit ya ngadana Taman Eden. Dau ala petirak pala ida 2. Tok mung buak yaun ko banit ini encam kem 2 uman. Nah ini capuun buak dini uo empi kem 2 encam kumano. Buk kem ngelawan dau payan ke ini ikem ake ke ngukum uo. Empi majan nei sitan palo Adam ngan Hawa. Sek da 2 bayak dau cuk sitan ina sulo sek da 2 uman buak ya Tuhan menca re da uman. Ngan kina re se Adam ngan Hawa ngelawan do payen penca ala pala ida 2. Ina ida 2 uyan penyala. Ukoa tuman uben ala ke ngukum ida 2 ngan Adam ngan Hawa Tuhan pesarap da 2 cen Taman Eden. Nak pia pekina ala pesarap ngan ketok ida 2. Ina ala selum ida 2 tepuo. Dau ala badak pala ida 2 pala a. Ake kena ca kelunan ya kenai muso tok mung pemuyan jaat kem ini oo. Gambar 5, Kain ngan Habel. Adam ngan Hawa lepek labok dalam penyalak, tok mung kelunan keturunan Adam dedua Hawa lepek tai labok dalam penyalak. Kelunan yang kang petung kayu ina ngadana Kain. Kain ini anak Adam. Kain ini mi'i naat sadinnya Abel. Kain metung sadina pa tai matai. Kain uyan penyalak. Ikem ngan ake pa lepek uyan penyalak. Beng sek lo reu badak la. Tipan lo palo main buyang uyan temalik tai pemungkan ngan dulu dik ca leto dulu atau laki dulu sek tai lo ngelibak kimet lo palak inu yak Tuhan menca ilu pempau ngan pemuyan ja'at lo yak cenaan empi Tuhan ubak ngan pemuyan ja'at. Gambar 6, Alut Nu. Kelunan keturunan Adam tai majan tai ja'at. Uko o ala ngukum ida. Ngan sungai biuk Tuhan ngukum ida mung. Aun lepa kelunan dia mengelan pala ala. Ngan kelunan ina ngadana Nu. Ala cuk Nu tai uyan calut lata ale. Oo tai alut ina lepek. Nu ngan pengamina tai kok dalam alut ina. Nu mungkin dulu dia ca ngan dalam alut ina. Empi kelunan dina ngelan buk ala ke ngukum ida. Gambar 7, Layap. Oo tainu ngan pengamina dalam alutinare se ala malet paman alutina nai ujan kasa oo ina sulo nai layap. To mungda tai lenca dalam sungai ina. Kelunan kadu ubak kenai ngan nu dalam alut. Empi rancam tai mo ala lepek malet alut ina. Tok mung kelunan dia aun nda awang alut ina tai matai. Mo da leko ngelan pala ala. Nu ngan pengamina selamat nung sungai layap inare. Mo nu ngelinga ngan bayak dau inu ia Tuhan badak pala ia. Gambar 8, Abraham, Sarah ngan Ishak. Abraham ca kelunan cen keturunan Nu. Abraham ngelan pala ala. Ala peseket pala Abraham ngan Sarah letoa. Ya ina idare kaun ca tau ida dua ke aun anak. Ko o redua lepa mukun ina. Ida dua ke ala ca anak laki-laki. Anak ina ida tai ngadan Ishak. Ala badak ngan pesekat pala ida dua cen keturunan Ishak kanai caklonan dia senrang mue muso tok mung penyala lo kelunan. Penyala kem ngan penyala ke. Gambar PN. Musa ngan inu dau cok ala. Musa ca kelunan keturunan Abraham ngan Ishak. Musa mengelan pala ala. Ala cuk Musa nai ko empo mudung. Kina ala nak perintah pala Musa. Dalam gambar ini ilu ke naat ke nai Musa kenrak can mudung ngan mungkin perintah ala pala Musa. Ala cuk ia badak inu puyan-puyan na pelaa kelunan kaduk. Ala ubak apana mung kelunan tunuk ngan ngelibak nung inu mung ia badak palak Musa ina ida uyan. Gambar polok, polok cuk ala. Aun kediut cuk ala ia Musa badak kuben se ini gambar cen empo kabing ini ayen kem pempo patung ngan inu ia diak ca. Gambar nung beluak empau. Nung ca minggu aun 6 tau ilu pegayeng. Tau ia ketujok ina ta ilu mung ngelibak kimet lo ngan tai sebayang palak Tuhan. Gambar ndak empau tau. Tok mung anak-anak tekep na libak kimet mung kem. Gambar ndak kabing. Ayen matai dulu. Gambar nung beluak ndak. Ayen pemungken ngan dulu. Leto dulu, laki dulu diak ca. Ayen ubak leto diak ca laa. Buk ne leto kok tengen. Gambar ndak tau ndak. Ayen ngelan, ayen ubak inu dulu. Korban muso penyala. Dalau udip Abraham ngan Musa, buk aun ca kelunan uyan penyala, ala cuk ia matai ca domba. Kelunan ina nak ca domba mo ina nesen uben uyan penyala. Dalau ini ilu ayen nak domba laa ataupun ia ca kena muso penyala lo. Ala lepeng nai ko usun tanak na pekuak se laa. Ilu kelunan ta ina Yesus. Yesus ini lepek tai matai nyalu hukum penyalak lo. Yesus ini ia kelunan metung ujoa dulu maku pa tai matai. Nung tau ia ketelu ia nai bete pelaa. Ilu kelunan ia dulu kepetuyan kuun penyalak lo tengen. Mo ilu kadu penyalak. Kina latak penyesalan lo pala ala. Ukoa hukuman ina Yesus tengen ia alaa. Kuben se ia ina uyan salah. Apana ilu ia ngelan pala Yesus ayen tai taro laa. Melainkan ilu mung galak ca udip ia majan. Buk lo badak penyalak lo pala ia ngan ngelan pala Yesus ngan kina tok mung penyalak lo ia kemue atau kemuso ketok mung penyalak lo. Gambar 2 suwe polo. Malaikat ngan Maria. Kini na puyan kenai Tuhan Yesus ko usun tanak laa. Ia bayak do peseket ala kepala Adam ngan Hawa. Bang Yesus lah ca janan ia encam muso to mung penyalak lo. Aun caleto ia ngadana Maria. Ia caleto ia empi dulu pernah engkang lepa. Empi ia pernah tai pemung lonrok ngan laki-laki lepa. Ia lepeng bertunangan ngan ca laki-laki yang ngadana Yusuf. Aun cat tau malaikat Allah nai pala ia. Malaikat ina badak pala ia. Allah Roh Kudus ia ke uyan ukoo kemale ca anak laki-laki. Anak ina ikam nak ngadana Yesus. Bang Yesus lah ia senreng menyelamatkan ilu kelunan cen penyalak-penyalak lo. Malaikat ina penco pada pala Yusuf ia tunangan Maria dalam kenupia. Empi Yusuf pemungkan ngan lunrok ngan Maria lepa. Maria male Yesus ngan 3. Gambar 30 nai Tuhan Yesus musang. Oo ina pi'en bulan majana aun ca alem Maria ke malek no'o ca anak bala laki-laki. To ina kenai malaikat Allah palak ke lu'ung kelunan yak dalau sekda petubo punda ya ina mek ngan domba ra. Dau malaikat ina palak ida. Taup ini juru selamat ya Allah lepak badak ini kenai musang. Ngadana Yesus. Beng Yesus la yak sendreng ke muek ilu cen mung penyalak lo. Oo ina sulo ketai kelunan dia petubo pun dina ke pita Yesus untuk ke petegok ngana. O ina seda pempo ngadan Yesus. Gambar 40. Yesus kuak ngan lo kelunan tepa. Yesus nelata kuben sek lo kelunan atau ca anak tepa. Dalam gambar dia dak kabing encam lo naat dalau Yesus uman 20 de. Encam nia pekatuk dulu kumpin di se Allah nong ida. Dia uben lepeng mukun dalam pengamin ngan kelunan dia pengelata agama dalau ina. Yesus tisen tok mung inu-inu mo ia Allah tengen. Dalam gambar nak tahu ilu naat Yesus lepak sio uman 30 uman tahun. Dalau se pekatuk kelunan kadu. Aun kelunan-kelunan dia ngelan nganaun ta dia are ubak ngelan pala Yesus. Allah tengen badaa pala ilu Yesus ina ya tepa Allah. Pengubah Allah apan lo tunuk pala dau katok Tuhan Yesus. Gambar 50. Gayeng Yesus ya ilu selap naat. Allah ya ilu ngelan ini ngadana Yesus. Ia caklunan dia atok encam. Yesus sendeng nung tok mung inu ina ia lebih encam. Setan ngandukun kelunan dia tukang-tukang baca dia engkang taban baca. Naat gambar nak kabing. Yesus sendeng pagat dia buta. Naat gambar dak beluak. Yesus encam pudip dulu dia lepeng tai matai. Naat gambar nak tahu. Yesus encam tai masat nung empau sungai. Yesus sendreng atau encam nung to mung inu. Engki ca inu encam petanding ngan Yesus. Gambar 60. Yesus dulu petuyan. Yesus muto uyan 3 ngan empi ia uyan penyala. Tuhan Yesus ubah apan to mung kelunan tunuk pala Allah. Tuhan Yesus badak pala kelunan kadu mo mung kelunan lepeng uyan penyala. Engkira ubah ngelinga malaida ketok ngan mapo Yesus. Tuhan Yesus dulu metung, dulu culak, ngan dulu pejaat. Tuhan Yesus empi mipa dau dulu pala ia. Mok kumpin, mok Tuhan Yesus ia denak laset tuyan nung pemuyan ya kok baan seinare. Ngan tegak kimata ke ngeling ke menyalu ilu kelunan cen hukuman penyalak lo mung. Gambar 70. Yesus dulu nyalip. Tuhan Yesus empi ia beng dulu petaro, Tuhan Yesus dulu maku nung kayu salib, ia ina dulu nyalib. Ngkina dau Allah bada Yesus tai matai kuun penyalak lo. Tuhan Yesus ala hukuman penyalak kem ngan penyalak ke pa tai matai. Buk lo ngaku penyalak lo pala ia ngan ngelan pala Tuhan Yesus ilu keselamat. Ubak ta ikam kengelan ngan tiga tawai pala Tuhan lo Yesus Kristus. Ya ubana lepek nyalu ilu jeng ko hukuman penyalak lo. Gambar 8 suwe polo. Nai bete. Oo tai Tuhan Yesus matai, tuman dulu nyalip ia, tuyang-tuyang Tuhan Yesus tai nampun usaha Tuhan Yesus kok dalam caliang, kok mudong te. Ida malet liang ina ngan cabatu lata. Telu releto oo ina kenai Maria ngan tuyang-tuyanga kok liang. Empi Tuhan Yesus auna kina. Ia aun beng ca malaikat la. Dau malaikat ina. Empi Tuhan Yesus aun kini nelaa. Tuhan Yesus lepek mudip ngeliwat. Abe tau ini Tuhan Yesus ina mudip lepa. Buk lo sebayang pala ia, Tuhan Yesus ngelinga dau pengenyat lo dalam sebayang lo. Ngan ia ina kenaat udip lo ini. Gambar pian suwe polo Thomas. Oo nai Tuhan Yesus bete cenliang kadu nai kelunan naat ia ngan petira pala ia. Ca murita ia ngadana Thomas empi ia aun dalau nai Tuhan Yesus keluong nganra ina. Ukoa Thomas ini empi ia ngelan buk Tuhan Yesus ina relepek nai mudip ngeliwat. Dau Thomas petira. Kena ke kenaat suat uko uban dulu maku ia nung ujo a pi ke ubak ke ngelan buk ia nai betek lepa. Oo ina kenai Tuhan Yesus pala Thomas ngan cuk ia naat uko suata pala ia. Thomas mengelan buk Tuhan Yesus lepek nai betek ngeliwat. Mo ia lepek naat ia. Pengubak Tuhan Yesus apana ilu ngelan pala ia na ilu rejita ia lepa ngan mata lo tengen. Gambar 2 polo Tai Pejong. Pat polo tau oo kenai Tuhan Yesus bete cenliang ia engkang anak-anak ko camudong. Dau Yesus. Dalau ini kataine kok surga o. Oo katai ke kok surga taila kembada nung dulu dia ca kumpin se pemuyan ke pala ikam mung kelunan. Ikam bada ngkini ta Yesus dulu nyalip ia apana ilu empi lo sio hukuman laa. Kato kelunan dia ngelan pala ake penyalaa tai puso. Apane aun ca awang ikam ke kuak-kuak ka ngan ke kok surga to. Dalau ina se murid-murita naat ketai Tuhan Yesus pejong kok surga. Oo ina sulo kenai dua re usa malaikat pala ida ngan badak pala ida mong. Tuhan Yesus aun te catau kenai Tuhan Yesus ngeliwat pala. Tau Tuhan Yesus kenai ala to mung kelunan dia ngelan pala ia katai oleh kok surga. Ubak ta ikam kengelan pala Tuhan Yesus apana ikam mung encam tai kok surga. Gambar 25. Salib. Salib cuk ilu ngimet pengelesau Tuhan Yesus. Empi Tuhan Yesus uyan penyalak ndak piang kina libak kimet uyan ngan nyalu ilu cen pemuyan salak lo. Ngan tai matai kok kayu salib. Ia nyalu ilu apan lo empi tai sio hukuman penyalak lo ngan kem ngan ake. Oo tai lo matai Tuhan Yesus nai bete ngeliwat ngan aun kok surga te dalau ini. Ia muto ubak ke mepo ilu kelunan dia ngelan pala ia. Buk lo badak penyalak lo ngan ngelan pala Yesus ngan kina penyalak lo ina ia mue atau ia muso. Ngan kina ilu sendeng pemung ngan Allah dalam surga te. Gambar 22. Dua janan. Tuhan Yesus bada aun dua re janan. Janan ia latak ngan janan ia singan. To mung kelunan dalau ina nai musang ia lepeng aun nung janan ia latak ina. Janan ia latak ina ujunga ketai palak hukuman dalam apui. Ia empi dulu encam tai mata a. Buk ca kelunan lepeng ngelan palak Tuhan Yesus ngan tunuk palak inu dau Tuhan cuk ia lepeng nai nyalu janana cen janan ia latak ina re kok tai janan ia singan. Janan ia singan ini ujunga ketai petegok ngan Tuhan Allah ngan laa ilu ke ala ca udip ia engkina tiga dan majan pelaa. Ubak ta ikam ngelan palak Tuhan Yesus ngan masat. Nung janan ia singan ina. Buk kem ubak ikam badakna palak Tuhan Yesus engkini. Tuhan Yesus ake ngaku ake ne ca kelunan ia engkina kadu penyalak. Ake ngelan Tuhan Yesus matai nung kayu salib de tuman pemuyan salak ke. Tuhan Yesus lesau ne ake muso ne pemuyan salak ke ngan nyalu ne udip ke ini. Ake ubak ke pemung kuak kuak ka ngan Tuhan Allah. Terima kasih na Tuhan Yesus. Amin. Bukem lan lan badak engkina ngan palak Tuhan Yesus. Tuhan Yesus ke uyan ikam anang Allah. Ngan Allah ke jadi taman kem pelaa. Gambar 23. Anang-anang Allah. Buk lo ngelan Tuhan tai matai nyalu ilu kok tuyen tuman penyalak lo. Ngan kina ilu ia ampuni atau mue katok penyalak lo. Tuhan Yesus nyalu urip lo apane urip lo tai kina tiga pelaa. Kelunan dia lepek tai dalam ini ia dulu tisen kelunan dia lepek ngelan. Ia sendeng mengin ala ina amaya. Ngan ia dulu tisen ia ca anang Allah. Allah leso to mung kelunan cen empi-empi kenaya atau mung-mung lepok. Dalam gambar ini ilu encam naat Tuhan Yesus se pekena kenai to mung kelunan ngelan pala ia. Ubah Allah apan kem ngan ake ngelan pala Tuhan Yesus ngan ilu jadi anang-anang Allah. Gambar 24. Yesus ngan Nikodemus. Dalam gambar ini ilu na'at Tuhan Yesus dalau sea petira ngan ca guru agama yak ngadana Nikodemus. Tuhan Yesus bada pala ia mo mung kelunan sendreng te ko surga ia harus mue usaha ading. Beng Roh Kudus la yak sendreng ke mue udip lo kelunan. Ilu tengen empi lo sendreng ke mue ilu mo ilu lepek uyan penyalak. Buk lo mengaku penyalak lo ngan nesen ngan ngelan beng Yesus la yak sendreng mue ilu cen penyalak lo ngan kina Roh Kudus yak ca uyan udip lo mading. Ngan kina Nikodemus ngaku penyalak ngan ngelan beng Yesus la ca juru selamat yak sendeng ke muso penyalak lo. Kumpin ngan kem dalau ini. Gambar 25 Kenai Roh Kudus. Dalau Tuhan Yesus aun ko usun tanah ini, ia kena ca penolong pelaa murid-murita. Oo ketai Tuhan Yesus ule ko surga. Murid-murita keluung ngan sembayang kuak-kuak ka. Ngecet kenai Roh Kudus nai kendra keluung ngan ra. Ia nak penyalet pelaa ida apana ida encam uyan inu ia Tuhan Yesus cuk. Roh Kudus ke petugungan kelunan dia beng kelemame pala Tuhan Yesus. Roh Kudus ini ia mepo ilu ngan pesalau ilu. Roh Kudus ia mepo ida ngan apandra tisen dau isu-isu Tuhan. Roh Kudus ini ke mepo ida apanda encam uyan inu-inu dau dia ca Tuhan cuk pala ida ngan selum. To mung kelunan dia lepek ngelan empi lo tusa menyat pengelesau pala roh dia calaa. Roh Kudus nawai ke mepo ilu dia lepek ngelan dina mung beng ke uyan ca inu dia cuk Tuhan Allah selum. Gambar 26 Tai masat dalam kedema. Kelunan dia arengelan pala Tuhan Yesus kuak ta ida tai masat dalam rem. Mo empi aun titiura. Ida tipan alek tai lingu ngan tai labo. Ia lana ida perlu ca kelunan ia sendreng ke badak janan ia lan ngan janan ia salah. Kelunan dia lepeng ngelan pala Tuhan Yesus, ida kuak-kuak ngan kelunan dia tai masat dalam kedema Tuhan. Roh Kudus ia nujok janan ina. Roh Kudus lemuto ke ubak mepo ilu. Roh Kudus ngena janan lo ngan isu Tuhan atau katuk Tuhan. Gambar 27 Tunukna pala isu Tuhan. Tok kelunan dia lepek ngelan ida anun Tuhan Yesus. Buk ngkina tigana mung udipa muto ke biu sae Tuhan Allah. Ia tunuk pala cuk Tuhan Yesus ngan denak laset ke sebayang. Do Alkitab badak pala ilu. Ketok mung kelunan ia lepek ngelan empira encam ketai pemungken ngan dulu dia ca buk re ngan pasangan tengen. Empira pekenca, empira tengelau, ngan kina pampira tai pala bali jaan. Kelunan dia lepek matai, tigana ia mudip atau keluung kuak-kuak ke ngan tok mung kelunan. Gambar 20 aya. Pengamin kelunan diak lepeng ngelan. Pengamin kelunan diak lepeng ngelan dina tiga nikem ko ba'an dau isiu Tuhan de. Laki-laki tamen diak lepeng ngelan tiga nikem lesau letokem. Ngan kina tepa ikem diak leto lepeng ngelan tiga na ikem tunuk palak laki kem. Laki ngan letoa tiga na ikem saling mepo dalam udip kem. Ikem harus petubo anak kem ngan tiga-tiga ngan pekatuk ida kumpin dau Tuhan Yesus palak anak-anak da. Pengamin dia tiga ina lemuto sebayang kuak-kuak ka singkat-singkat tau. Gambar 20 pien. Lesau musu lo. Ala cuk ilu dia lepeng ngelan apan lo lesau ketomung kelunan ndak pia uyan jaat pala ilu. Gambar ndak kabing ilu naat dua re kelunan ya cen kena ida dua bermusuhan. Na dalau ini ida dua lepek uyan tiga ngeliwat. Dalam gambar dak tahu ilu naat ja kelunan dalau se tai mepo ca dulu dia nai cen lepok cenaan. Ia are encam uyan tiga ngan lepo a. Tok mung kelunan dia lepok ngelan, ida harus uyan tiga nung tok mung kelunan. Ngan uba memaafkan ngelupe pemuyan da dia salak pala ia. Gambar 30. Beng Yesus la ia sendreng. Dalam gambar ini sendeng lo naat dua reklonan ia dalau se nutung patung taban bacara ngan inu ia ida ndak sendreng tiga be petubo dina. Kelunan dia lepeng ala Tuhan Yesus engkira encam menyembah inu-inu dia calaa ngan menyat apana ia mepo ida ko uban se dukun de patung taban baca laa palak bali matai. Tuhan kina sendeng nung tok mung dia aun ko usun tanak ne. Buk kem sakit takut ayen kem tai menyat tolong nung dukun ngan inu-inu dia ca. Menyat na tolong palak Tuhan Yesus sembayang na palak Tuhan Yesus. Badak na inu ya ikem uba. Tuhan Yesus muto lesau ikem. Tuhan Yesus pasti ke ngelinga dau sembayang kem ngan ia muto dau ke mepo ikem. Gambar 30 ca. Pesarap sitan. Dalam gambar ini ilu naat ja kelunan dia sitan paru. To mung tali sendreng ia lemetepa. Mo aun sitan ia yang kina salet. Tuhan Yesus pesarap sitan dia nai pemaru kelunan ina. Kelunan ina nai magat. Sitan ngan terpaksa tai kelap cen kelunan ina. Mo Tuhan Yesus ngkina sendreng nung uo tok mung setan. Sitan-sitan dina takut palak Tuhan Yesus. Ayen kem menyembah bali jaat. Buk kem diganggu setan, ayen kem tai menyat tolong kok dukun. Menyatna tolong pala Allah dalam ngadan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus ke pesarap ketok bali jaat atau sitan dina. Gambar 32. Naina baya Tuhan Yesus. Iblis, setan, dinamung musuh Tuhan Yesus. Ngan musuh mung kelunan yak lepeng ngelan. Iblis ubah apana kelunan yak lepeng ngelan muto ke ngimet kadu-kadu uang. Sampai ngan inu dak ca. Iblis ubah apana kelunan yak lepeng ngelan ngelupe Allah dalam pengudip de. Ia atek lana ilu kelunan dia lepeng ngelan tunuk ngan libak ne kimet pala Allah. Kelunan ia lepeng ngelan ngkira ubah aun utang. Ia muto ngimet dau tirak Tuhan. To mung inu ia ilu kaun ia ke nak pala ilu. Gambar 33. Buk caklunan ia lepeng ngelan uyan penyalak laa. Dalam gambar ini ilu naat ja anak laki-laki ia lepeng ngkina kadu uyan penyalak. Ta ia meli inu ngan wanga ia ala cen amaya. Ia tai pemung ken ngaleto main buyang ngan tai tuya-tuya pampi tegak kimata. Oo tai uang muo, kena tai tuyang-tuyanga tai kelap ia, ia nesen ale ngeliwat. Ia nai ngeliwat pala amaya ngan menyat lesau. Mo amaya lesau ia, amaya ala ia ngeliwat ngan 3 tawai. Buk lo uyan penyalak laa, ilu harus nesen, bertobatna ngan badakna to mung penyalak lo balak Tuhan Yesus. Tuhan Yesus pasti ke mue ilu cen penyalak lo ina. Dau isu Tuhan badak pala ilu. Tigana ilu ngaku badak penyalak lo ngan kina ia setia ngan adil ke mue ke mengampuni ke tok mung penyalak lo cen tok mung pemuyan dia jaat. Gambar 34 penyakit. Tok mung kelunan 3 dia lepek ngelan ngan kinapa dia rengelan pala Tuhan siok penyakit. Dalam gambar ini sendeng lo naat ca kelunan yak dalau sea meken moo sakit. Ilu kelunan encam sakit mo lo uman inu dia jaat. Mo lo nisep sungai yak mano. Ngan pa empi ilu ubak tubo usalo ini. Kenapa ilu njam sakit mok lo siok taban baca dulu. Ngan gayeng-gayeng sitan. Buk caklunan dia lepek ngelan sakit inu ia uyan. Beng sembayang na balak Tuhan Yesus. Tuhan Yesus ke ngelinga dau sembayang kem. Tuhan Yesus sendeng pagat ilu mung tok mung lo baan ngan penyakit buk aun dokter atau amin taban. Tiga na ikam tai naban kina. Tuhan Yesus nak agat mung ilu lewat taban dia dulu nak. Apana ilu nai magat ayen kem tai kok dukun. Menyatna tolong palak Tuhan Yesus. Tuhan Yesus sendang nung to mung dukun ngan roh-roh kelunan jaat dina. Gambar 35. Tai matai. Buk aun caklunan yak lepek ngelan palak Tuhan Yesus. Tai matai usaha dulu nampun ngan berua tai kok surga mo penyalaa lepekna Tuhan Yesus mue ia. Buk caklunan dia re aun ngelan palak Tuhan Yesus tai matai usaha dulu nampun ngan berua tai sio hukum dalam apui. Mo ia aun penyalak lepa. Kumpin bokkem ketai matai dalau ini. Aun ta berua kem lepeng buekna. Cen pemuyan pemuyan ja'at kem apan na encam kem tai kok surga. Gambar 36 Usa Tuhan Yesus. Nung tok mung inu dia aun nung usa lo aun gayeng nga tengen-tengen. Kok baan mata ukok lo kenaat, pak lo ukok lo petira, ngan telinga lo ukok o lo ngelinga. Buk aun ca yak sakit nung usa lo, yak mung usa lo tisen tegaa. Ala badak pala ilu, mo tomung lo kelunan yak lepek ngelan pala ia, ilu kuak kuak kok baan sek ca naan cen usa lore. Tuhan Yesus yak kepala cen mung usa dina. Tok mung kelunan dia lepek ngelan, ida aun gayeng yak cenaan-cenaan sea. Ko baan penco isu Tuhan de, pekatuk dulu ngan tirak Tuhan, ngan kina penyanyi mepo dulu ngan kadu lepa dia ca. Tok mung kelunan dia lepek ngelan, ida ko baan se ca saksi pala Tuhan de. Tok mung kelunan dia lepek ngelan, ida harus saling lesau ida semai apan ngan saling kemepo ida mung. Gambar 37 tai keluong kuak-kuak. Ala cuk ilu apana singkat tau mingku ilu ke ala cat tau untuk Tuhan. Tok mung kelunan dia lepek ngelan tai keluong ngan tai kok gereja. Sembayang ngan pempo ngadan Tuhan ala lo ngan nyanyi-nyanyian kuak-kuak ka. Ca kelunan dia lan tegak ngelan encam kem pekatuk dulu cen tira ala. Kelunan dia lepek ngelan harus encam badak tau tai Tuhan Yesus matai ngan nai ya betek pelaa pa kenai ngeliwat pala ilu pelaa. Gambar 30 aya. Kenai lepa Tuhan Yesus ngeliwat. Tuhan Yesus dalau ini ia aun kok surga te. Ke aun te catau kenai ngeliwat kok usun tanah ini pelaa. Buk ia nai laa to mung kelunan dia lepek ngelan tai pejong kok surga. Nung kelunan dia ere empi ubak ngelan pala Tuhan Yesus. Ida ya ke maung ngan ia ke ngukum ida ngan apui. Lepek siap na ikam dalau ini, buk Tuhan Yesus kenai laa. Gambar 30 PN. Buak. Cen inana ilu kepekena nai buaa. Daan dia are aun buak ilu nutung ngan ilu nepeng. Tuhan Yesus ala baan pekata usaha tengen inan kayu. Tok mung kelunan dia ngelan idana ko baan daan kayu ina. Cen kelunan dia lepeng ngelan Tuhan Yesus pekena kenai buak-buaa ia tiga. Ia Tuhan Yesus kuma nung buak-buak dini adalah pengelesau, selum-selum, tiga sedangan dulu mung, libak kimet da, kemepo dulu dia ca. Ngkira ubak palo, ngan ida mudip dalam kempuek Tuhan lemutola. Buak-buak dina kenai dudak dalam pengudip-pengudip kelunan, dia lepek uben mengelan palak Tuhan Yesus. Ida harus mudip lebih tiga se nung dulu. Gambar 40. Tai ne badak palak dulu diak ca. Ngelantikem palak Tuhan Yesus. Bukem lan-lan tegaa lepek ngelan. Badak ne palak pengamin kem mo beng Tuhan Yesus lah ia atek-atek tiga. Badak ne palak tuyang-tuyang kem mo beng Yesus lah ia lesau ida. Badak ne tegak kimet kem ia tiga-tiga tegaa ngan empi kem ketakut pelaa bali dia ca. Tuhan Yesus lepek tai siapkan amin pala ilu kok surga te untuk ikem cenganak-cenganak ia lan-lan tegak ngelan. Taina ikem badak nung tokmung kelunan bahwa aun na amin lo ukok lo ketai kok surga. Ini hanya untuk kelunan dia ubak ngelan palak Tuhan Yesus. Ngan kina tepa ko kaun ca amin ukok Tuhan ke ngukum kelunan dia are ubak ngelan palak Tuhan Yesus. Taine badaa mo Tuhan Yesus ubak ke lesau ilumung apana ayelo tai sio hukuman Allah dalam apui neraka. Ubak ta ikam ke jadi saksi nung Yesus. Ngimet na ini ngan tiga-tiga ngan alak na ca keputusan ia atak sio.